Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Uuma una misissuineq, soorluuna nutaartaqarpallaanngitsoq, tassami kisitsisit nalunngilagut, kinguaassiuutitigut atornerluinerit amerlasoorparujussuusut. Aamma uani erserpoq. Taava una sumut atornissaa naalakkersuisuni eqqarsaatigaasiuk? Ja. Tassa taanna misissuineq kissaatigisimavarput annertunerusumik paasisaqarfiginiarlugit kinguaassiuut atornerlunneqartut, qanoq ukua innikkut atornerlunneqartartut, aamma qassinik ukioqartarpat. Ajornanngilaq aamma kikkut, qanoruna innikkut taamatut pineqartartut. Taamaattumik isumaqarpunga ersarinnerusumik massakkut takussutissaqalersugut, soorlu meeqqat nukangasut arfineq-marluk inorlugit ukiullit, niviarsiaqqat 7 procent, nej, 6 procent, nukappiarsaq 7 procent atornerlunneqartarsimasut, aammalu atornerluisut tamatigut angutaasartut imigassamik atuisimasut. Taava qanigisaarpianngikkaluarlugit kisianni immaqa angajoqqaanik ilisarisimasaat angajoqqaajusut, immaqa ungasilaartumik ilaqutaat, immaqaluunniit ikinngutaat ilisarisimasaat. Taamatut ilisimasaq ersarissumik pigilerparput. Aammalu takutippaat aamma misissuinerup imminut pisuutinneq meeqqanik annertoorujussuusartoq. Taamaattumik taanna erseqqissaaviginissaa annertuumik paasitsiniaavigineqarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Taava aamma imaappa ersarinnerulissasoq uuma suliarinerata kingorna atornerluisarnerup millisarneqarnissaanut suliassaq, Soorunami. Aamma taamatut kissaateqarnitsinnut siunertarivarput pitsaanerusumik pinaveersaartitsinissaq aammalu ikiorsiinissaq angunissaa. Massakkut paasivarput taava soorlu annertoorujussuarmik imigassamik atornerluinik taanna pisarpoq. Taava tassani soorlu aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniippoq akeqanngitsumik siunissami katsorsaasinnaanissaq taanna aappaagumut anguniarsarissavarput, taavalu ukua psykologirejseholdit aamma ingerlaannassapput. Kisianni aamma paasitsiniaanerit meeqqanut pisuunnginneranik aammalu qanoq angajoqqaanut akisussaaffimmik tigusinissamut meeqqatik pitsaanerusumik illersortariaqarput. Nissamut soorlu taakkuupput ila navianartorsiortitsinerpaasartut atornerluisartut. Atornerluinnginneranni qanoq tigussaasumik qanoq iliuuseqarfiginissaa. Aamma tamakkua aamma suliassat soorunami ilagissavaat ila meeqqanik atornerluerusunneq taanna pinaveersaartinneqartariaqarami, taamaattumik soorunami aamma tamakkua qanoq aaqqivigineqarnissaat tamakkua aamma misissugassat ilagisussaavaat. Pinngitsoornatik siunissami aamma taakkununnga katsorsaasinnaasariaqarpugut. Naak ullumikkut ilaasaraluartut kisianni aamma annertunerusumik immikkut ilisimasaqarnerusariaqarpugut aamma taakkununnga. Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.